Dem give man ticket fi eat it. God Almighty, people, mi a tell yuh di truth, I swear to God, I swear mi a tell yuh, bredda, bredda, mi tired a, bredda, mi tired a Andrew Holness squad, bredda. Bredda, unu a overdo it ting, bredda. Unu a overdo it, bro. Siddung yah so inna mi car, bro, and mi heart deh pain mi, bro, yuh see mi? People, mi a beg unu some justice pon a one yah, people. Mi a beg unu like, comment and share, people. Mi nah do dis because a view, bro. Mi have a job and mi nah hungry. But mi a speak from mi heart, a justice mi a defend, bredda. Andrew Holness, from mi born outta mi mother till now, mi come see Labour right. And mi never change. Mi been a vote over di years. And mi cyaan believe seh a dis mi really deh vote fah, bredda. Yuh understand, bro? People, mi go explain to unu. Yuh see, lef outta mi yard and mi a drive a come. Mi realize mi see a line a traffic, zeen? Mi have on mi seat belt, mi floodlight nuh on. Police pull mi over. And him a seh him a do a spot check. So mi seh, "Yo, father, no problem," yuh see. With respect and manners. Di man see mi mouth deh chew. So di man seh him go gi mi a ticket fi eating. So mi seh, "Father, it's a peanut, bro. It's a peanut." Him seh a still eating, and di man decide seh him go gi mi a ticket. People, mi go show unu. Mi blood sugar low. Mi feel like mi a drive and mi feel like mi blood sugar low. So mi haffi nyam likkle sweets and drink some water fi try keep up mi blood sugar, cause a Juta tour mi do, and mi deh pon a journey fi go pick up some people. Yuh see mi, man go tell mi seh mi fi pull over and eat di peanut, bredda. Oh God Almighty, Jesus Christ, people, mi a beg unu help mi, bredda. People, mi a tell unu, youth, dis yah world yah different right now, bro. Di biggest ting inna history, yuh know, bredda, di biggest scam inna history a di government, yuh know, bro. Yuh understand? And people a try fi do dem likkle work, bro. And yuh still a get a fight, bro. Yuh deh get ticket fi blood sugar, fi try eat likkle sweet, fi try keep up yuh blood sugar, bredda. People, mi a tell unu, yuh know, a nuh one easy world wi live inna now, yuh know, mi a beg unu, yuh know, people. Pon a levels, mi a tell unu, father, dis nuh right, bredda. Follow for more Jamaican moments. Oh, God Almighty, Andrew Holness, memba, yuh know, man. Memba, yuh know, wi a people pickney too, yuh know. Yuh have yuh family too, yuh know. Yuh have yuh family too, yuh know. Yuh understand weh mi a seh, bredda? And wi have wi family dem fi tek care a too. And wi work hard, minimum wage weh wi get, or a likkle pay dem weh wi get, it nuh good, bredda. Sometime wi nuh nyam fi days and wi haffi a sacrifice, bro, fi try mek, yuh know, two likkle ting meet together and try fi keep up wi likkle career weh wi have, bredda. Andrew Holness, dem ting yah nuh right, bredda. Di only person who can change dis is God. And mi go pray pon dis. Dem two ting yah, father. Mi go switch mi camera and show unu, people. So waan unu look, father, see it deh? One likkle peanut. One likkle peanut, see it deh? A dis yah di man gi mi a ticket fah, people. Fi eating. Dem, see it deh? One peanut, father. So mi a beg unu, father, it nuh feel good. It cannot feel good fi know seh mi is a man weh a vote fi Labourite over di years, bredda. A dis yah mi really deh vote fah, bro. Jesus Christ, God Almighty, mi a beg unu, bredda. Mi tired a unu and unu squad, bredda. Andrew Holness, mi tired a unu and unu squad, bredda. Yuh have some real police out deh. Yuh have some good police out deh. Yuh understand? And respect to all a di good police dem weh deh out deh and see some likkle ting weh dem nuh haffi gi nobody no ticket fah. Yuh understand weh mi a seh, bro? Mi understand seh a dem work dem a do, but, oh God Almighty, Jesus Christ, bredda, mi blood sugar feel low, bredda. And mi a try eat one likkle peanut, bro, fi try keep up mi blood sugar, bredda. And a yah so it reach. Inna Jesus name, mi go go down pon mi knee and mi go pray bout dis, bro. Cause mi know God go change everything. Just believe weh mi tell unu seh, people. Dem ting yah nuh right. Inna di day, yuh wash off yuh likkle car, and yuh know people like customize dem likkle car and mek dem car look good. And yuh wash off yuh car, yuh car shine and nice, and yuh turn on yuh likkle floodlight and ting, and yuh know weh mi a seh? Just fi just, a nuh like yuh a seek no attention, but people like when dem car look good. And yuh floodlight turn on inna day. And yuh deh get ticket fi it inna day. Yuh understand weh mi a seh, bredda? Mi kinda understand seh, like, some excess light weh some people put on pon dem car inna night, when yuh pitch it, it well bright, a blind yuh a blind, but inna day yuh cannot blind, bro. Father God, mi a beg unu, youth, unu fi understand weh unu a do. Mi can tell yuh, yuh know, mi nah pray fi nothing bad fi happen to nobody. But mi a tell yuh, mi go put down dis ya inna God good book. And mi a pray bout dis ya. So even if mi even dead and gone, one day di system go haffi change, bro. Unu deh overdo di ting dem, bro. One time yuh coulda go a supermarket and yuh use all 20 grand and yuh nuh run out a food so till all 2 week time, 3 week time. Dem something deh cyaan happen again. Yuh cyaan go a supermarket wid one 20 grand. Dem ting deh do not work again. Di man dem, bredda, di man dem kill wi, bro. So tell mi, slavery nuh done. Cyaan done, bro. Dem ting a force wi, bro, fi do some tings weh wi nuh really waan do. And mi nah go and tell no lie. That's why yuh see youth dem, di youth dem haffi chop di line. And di youth dem haffi scam. Yuh get mi? Cause di likkle work weh wi a do fi try maintain wi family, unu still a tek money out a di likkle work dem weh wi a do. Plus give wi ticket and dem likkle ting deh, bro. How wi go survive, bro? Youth, hear mi now? Yuh see all a youth dem out deh weh a chop di line. Anytime unu hold di client dem, man, just buss dem head, man, and no mercy, man. A tell yuh, youth, a dem ting weh wi a talk bout, bredda.